Nilaini, October ni 9, tuni a ding Lai Siangtho mun, James a lian 1 a neu 2 pan 12. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kip paisuak nadingun na ngaihsun un. James a lian 1 a neu 4. Lungduai kisinna. Bob Salem in US Rocky Mountain dawnah mawngphal tang khat a nak tawh sawn ahih kei leh a mukah sikkeu khat tawh lawn toto in a khung dong tunpih cih a manlang pen hi. A khung dong a tut zawh nang le khualzin mite a nawngkaisak loh nading cihna tawh zan sungin sema ni 7 sawt hi. Bob Salem pen mawngphal a lawnto zo a lina suak hi. Cihnopna ah a lungduai mahmah mi thum sep pen a man zong zozo hi. Tua banga a lungduai zawhna uh pen amau le amau a kigawt bawl tawm hi lel i ci kha zongin nuntakna sungah lungduai ding kisam hi. Tua pen Kha Siangtho gah hi a, a picing kisapna nei lo khat suah nading hoihna phatna ahi hi. A lungduaite pen mi khempeuh a patauh laitakun om hithiat thei uh hi. Thu umzia a kilaih ding a deih kha phial zongun amau ading a kisam hi lo hi. Pilvang taka gamtat theih nang Pasian in pilna pia ding ci-in kiptak om uh hi. Lungduaina tawh kisai a buaihuai thu khatah kisin nading lampi khat bek om hi. James in zong na upna uh hong kizehetna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak hi. Tua kisittelna cih pen thulian thuneu a namkimin om hi. Hih lai ka gelhna pen vanleng tual pan hi. Vanleng zekai-a nitak nai 10 ding pen tun zinglam nai 2 ahih banah kiphiat leltak hi. Zan thapai ihmu loin coffee dawn zel, inn tun ding hun khat om sam dingin ka lamen hi. Vanleng tuala lususu lel ding cih bel ka ut pen ahi lo hangin hong it Pa Pasian in lungduaina hong hilh hi. Ka thusin hun pen tuni tawh man thei hileh ci-in thu ka nget hang kuan genkhol thei ding? Vanleng bang hun om kik ding cih a min kigual teng ka en zel pong hi. Lungduai thuak zawhna lamah bangci khantoh na hiam? Hih hoihna phatna bang hang hih zahin thupi lai zang hiam? Pa aw, nangmah le na kamciamte ka pom laitak mahin ka lungduai zawh nang hong huh in. Amen.